Primo punto. Via Michela, 5-3. Palla di secondo. Vincente sarà qua. Punto numero 9. C'è il muro vincente di Conegliano. C'è il muro di Conegliano e C'è il muro. Prego.